بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул Хуласатул адабалъул дарсаздасан устарасе хъулухъ гьабизе улев муридас цӀунизе кколел адабал нилъеца баян гьарулаго, нилъер дарс щун нухда вилълъулеб мехалъ рабитӀа гьабун вилълъа, файиз тӀалаб гьабизе хӀел-хӀел гьабун ракӀ бекун, ихласги махӀаббат камилаб куцалъ гьабун, ай, Аллагьасе гӀоло, щибго мурад, гӀиваз, гъараз гьечӀого, махӀаббат рукьи дуца дур устарасдехун, ихласги камилаб куцалъ гьабун, баркат щвей тӀалаб гьабун гьедин вилълъа мун нухдайин абулел рагӀаби нилъеца баян гьарун. Ахирасеб байт: баркат щвей тӀалаб гьабун гьедин вилълъа мун нухда. Нилъеда гӀемер рагӀула гӀадамаз цоцадехун абулеб баракат, баракат, баракат абулеб жо, амма щиб жо гьеб баракат абунани, кинавго чи вуцӀцӀунги чӀулеб. Баракат абулеб жо ккола Аллагьас жиб-жиб жоялъулъ гьабун бугеб магӀнавияб жо. Баракат абулеб жо гьечӀо зодоса гӀодобе рехулеб къандалъу, цинги я гӀарцул цӀураб, яги цогидал хириял жавгьаразул цӀураб. Баракат абулеб жо ккола инсанасда баракатлъе, инсанас жиндир сулук хьвади, Аллагьасги аварагасги бихьизабураб куцалъ жинца цинги хӀалтӀизабиялдалъун лъулеб жо. Цо машинада баракат кида лъулеб? Машинада баракат лъула доб машина биччараб завод, доб машина биччараб заводалъ бихьизабураб куцалъ нилъеца гьеб хӀалтӀизабураб заманалъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, баракат бати цо иш буго, баракат доб жоялдасан тӀалаб гьаби цоги иш буго. Дагъистаналъул ракь баракат бугеб ракь битӀарабу, Дагъистаналъул ракь баракат бугеб ракь буго. Гьанир жанир бахӀарзалги рахъана, гӀалимзабиги рахъана, лъикӀал гӀадамалги рахъана, имамзабиги рахъана. Цинги ракь лъикӀаб буго, ракь лъикӀаб букӀараб гӀоларо, ракьалда тӀад хӀалтӀиги лъикӀаб гьабизе ккола, лъикӀги гьабизе ккола. Ще умумузул заманиялъ наркомания букӀичӀеб, ще умумузул доб цебе заманиялъ проституция букӀичӀеб, ще умумузул доб заманиялъ зулмаби рукӀичӀеб, ще доб заманиялъ гурхӀел букӀараб, ще доб заманиялъ жакъа нилъеца вацас вац кӀудо гьавуларев, киниги гьубул кӀудо гьавулев вукӀарав, ще, гьеб ккола дос баракат бугеб ракьалда тӀад баракат бугеб хӀалтӀи гьабиялдалъун жиб букӀараб. Гьелъ баракат цо иш буго, цо жоялъулъ баракат бугеб заманиялъ долдасан баракат тӀалаб гьаби цоги иш буго. Исламияб динго баракат ккола, нилъер умумузе гьеб баракат диналдасан щвана, ще жакъа кинаниги бусурбабазе диналдасан цере аразе гӀадинасеб баракат гьечӀеб, ще гурелъидал, нилъеца доз гӀадинан доб дин мангьаж нухлъун кквечӀого, цохӀо гӀицӀа мужаррадаб бицилъунги каранда балеб цӀвалъунги ккеялъ. МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс нижее дарсида бицараб ккола. Баракат, баракат абулила, амма цӀехедал чангиязда гьеб лъаларила жив библиотекаялда гӀодов чӀун вугел заманаялъ най бачӀанила гьеб библиотекаялде жанибе. Цинги долда бихьанила пластмассовый тӀугьул ваза, ай тӀегь уголалда бугеб рукъуб бан къадалда, доб долда тӀаде анила буржун. ЧӀанила дов цо тӀугьуда тӀад, долда лъанила доб тӀегь баракат гьечӀеб, хӀакъикъат гьечӀеб букӀи. Долдаса доб цоги тӀегьалде анила, добги лъанила додинабго букӀи долда, хадуб цогидалде, цогидалде, тӀукӀалъ доб най доб тӀугьуде буржичӀила гьелдаса нахъе араб гуруго. Гьелъ буцӀцӀулъ баракат ккула чи, гьеб буцӀцӀуца талихӀалде вачи. Гьединанго сахлъиялъулъ баракат ккула гьелъ чи вачи, гьеб сахлъи чияс хӀалтӀизаби Аллагь разияб куцалъ гӀибадат гьабиялъе. Гьединанго гӀелмуялдасан баракат ккула жинцаго гӀамал гьабиги чияда малъиги. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кӀиго чи вугила жиндехун хӀасад гьабизе бегьулеб, ай, хъахӀаб зависть абухъе. Цинги гъосдаса тӀаса ине бокьичӀого жиндиеги гъодинабго бугеб анищин ккезе бегьулеб. Гьев щивин абунани, гӀелмуялъул бетӀергьан, жинца гӀелму лъазабурав, гӀамалги гьабулев, чиядаги малъулев, гьединанго буцӀцӀул бетӀергьанги, хӀалалаб куцалъ жинца гьеб тӀалаб гьабурав, хӀарамаб куцалъги гуреб. Хадуб жинца гъоб Аллагьас бихьизабураб бакӀалдаги жинца гъоб лъулев. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Амма цо-цояз абизе бейила, жинца шуба-хӀарамаб бугониги лъикӀлъиялде хвезабулин гъоб гӀадамазе лъикӀлъалаби гьарун абун, гъов чиясда абунани, мун гъов чиясе гӀоло цо лахӀзаталъ дур килищ цӀадабе бегьизе рази вугевищин абунани, гъос килищ киб бегьулеб малъ бегьуларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жужахӀалъул цӀа дуниялалъул цӀадудасаги нилъеда бицун бажарулареб куцалъ кутакаб букӀи. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Баркат щве тӀалаб гьабун, гьедин вилълъа мун нухда. Цебехун нилъеца нужее баян гьабураб куцалъ. Хадувехун гъов, жив щведал хъулухъ гьабулеб бакӀалде, тӀарикъаталъул устарасул мина, ватан бугеб бакӀалде, жиндие рекъула жинца жиндир хьвади хисизе, цинги жиндир тӀабигӀат хисизе, цебехун бугеб гӀадин гьечӀого жив вукӀине, гӀодов виччан, адабияб куцалъ жив гьениве лъугьулевлъун. Жинцаги гьеб устарасе хъулухъ гьабулеб хӀалтӀи ккун гуро цо хӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀулев цо хӀалтӀухъанас хӀукуматияб хӀалтӀи хӀисабалда. Гьединан ккезеги бегьула гьеб чияс жиндаго хадуб контрол гьабулев гьечӀунани, контрол гьабулев гьечӀунани. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нуж гӀемерал хубалазде хьвадугейила, гӀемерал хьваданани нужее гьеб гӀадияб жо лъугьулин абун. Амма хубалазде айин абуна, гьелъ нилъеда ахират рекӀеде щвезеги гьабулила, дуниял гьитӀинаблъунги гьабулила нилъер ракӀазулъин абун. Гьединанго чи чурулев чи вугони, гӀемерал чи чурулев, досие дол гӀадамал ахиралда лъугьула гӀадияб жолъун. Авалалда чи чурараб махалъ гӀадинасеб хӀинкъиги асарги досул букӀуларо. Гьелъ устарасе хъулухъалъе улев муридасги хал гьабила жиндаго хадуб, жиндие гьев устарасул кӀалтӀу доб хӀукуматияб хъулухъ гӀадинан, яги дол гӀадамал чурулел чагӀазе дол гӀадамал чури ахиралда цинги цо гьадингоясеб цо жо чури гӀадин лъугьулеб бугищин абун, гьелда хадуб жив вукӀина жинца контрол хал гьабун жиндаго хадуб. Ва жиндаги лъазе ккола, устарзабазул кӀалтӀу витӀун хьваданани кири щулеб, Аллагь разилъи щулеб бугеб киниги, мекъса хьваданани заралги жиндалъун щулеб букӀи, хӀарамалъул ракьалда релълъун гӀибадат гьабуни кириги цӀикӀкӀулеб, мунагь гьабунани мунагьалъул даражаги цӀикӀкӀулеб. Гьелъ хъвадулеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, жиндир муридзабасан цуясдехун, «Ва гӀалайкумуссалам» абун, нужедаги Аллагьасул салам лъегийила, айюгьал махӀбуб, ле вукьулев, диналъул вац, игӀлам, дуда лъай, айюгьал ах, ле дир диналъул вацин хъодулеб бу ХӀасан устарас къуддиса сирруяс, аннал гьалика, хӀакълъунго гьалаклъарал гӀадамал, минал мунтасибина ила тӀарикъа, тӀарикъаталде гӀунтӀизабулел гӀадамасан, аксару, цӀикӀкӀун вуго, минал нажина, минан нажина, хвасарлъараздасанги. Гьелъ нилъ чӀухӀизе бегьуларо цохӀо тӀарикъаталде лъугьанин абун. Нилъеда лъазе ккола тӀарикъат нигӀмат букӀин, нилъеца шукру гьабичӀони балагьал нилъеда тӀаде рачӀулел, нилъеда бихьулебги буго ахирал къарнабаз кинал балагьал нилъеда тӀаде рачӀарал абун. Гьединанго ХӀасан устарас хъвадулеб ккола къуддиса сирруяс, гьединанго гӀадамал ругила гьеб тӀарикъаталде жал кӀанцӀулелъун, васбата тӀуюр, хӀанчӀи кӀанцӀулел гӀадин, ила авкаригьа, жодор, ай, цинги рукӀниде, ай, бусаде. Ва ла ядруна, жододаги лъаларел, ма саяхӀиллу гӀалайгьим, гьезда тӀаде рещтӀизе бугеб жо, мина тӀарди, нахъчӀваялдасан, бисабаби таркил адаби, адаб те сабаблъиялдалъун. Ва къад къала шайхуна ал-ХӀусайни, нижер шайихила Сайфулла Къади къуддиса сирруяс абуна, цӀакъаб рагӀи буго гьаб, диеги нужееги киназего кутакалдасан рекӀелъги нуду бакьулъги цӀунизе кколеб. Иннагьу, Сайфулла Къадияс абунила, иннагьу лам яндам къатӀу, жив кидаго пашманлъичӀила, аксара, цӀикӀкӀун, минал вукъуфи гӀала бабил машайихи, устарзабазул муцӀикӀалда эхетиялдаса цӀикӀкӀун. Эхетиялдаса цӀикӀкӀун. Ва залика, гьебгийила, мингьу, гьесдасан, лима ягӀламу, жинда лъалеб букӀиналъе гӀоло гьев Сайфулла Къади къуддиса сирруясда, аннал гьалика бигьим аксару минан нажи, гьалаклъулел гьел муридзабаздасан гӀемерал рукӀи хвасарлъулездасагийин абун. ХӀасан устарасул мактубаталъул 103 абилеб страница нижехъ бугеб нусха халабун. Гьелъ нилъеца кквезе рекъоларо, устарасе хъулухъ гьабулел гӀадамал ругонани, дежурный будка абулеб бакӀ, чаял гьекъезе ракӀарулеб бакӀлъун, выборазул заманиялъ политикаби рицулеб бакӀлъун, ва гьединанго цоги-цогидаб къварагӀел гьечӀеб хабар бицулеб бакӀлъун, гьеб бакӀалда букӀине ккола кутакалдасан кӀудияб строгость, цоцае ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункарги гьабизе ккола. Цуяс байбихьула хабар, бисмиллагьалдалъун байбихьичӀого, цинги цо чӀандаялдалъун, дов цуяс лъугӀин абула, цинги ахир гъибат-бугьтаналдалъун, хӀакъикъаталда жододаги кӀучезабун щетӀаца жал кир ругел абун. Гьедин нилъеца гьеб цинги бакӀ сверизабизе рекъоларо. Гьеб буго нижер насихӀат, нижеца гьаб ще бицулеб, щегурелъидал гӀемерал гьединал жал рихьиялъ бицулеб буго, бицулеб буго. Гьелъ муридзабаздехун гьари буго, нужеца устарзабазул кӀалтӀу кинавниги нухлулав рещтӀулеб петерлъун ккугейин абун. Петерлъун ккугейин абун. Гьеб ккола нилъеца адабги хатирги цӀуниги гьабизе кколеб жо. Гьеб кӀалтӀуги кквезе рекъоларо, жив-живчияс жиндир каранда балеб цӀвалъун рекламаялъе. Гьелъ абурабги ккола ХӀасан устарас къуддиса сирруяс нилъеца цӀалараб ихласги бу, махӀаббат, Аллагьасе гӀоло букӀиги рукьиги камилаб куцалъ гьабун. Ва хадурги рачӀизе ругел байтал цо кӀиго-лъабго страницаялдасан хадур, Хуласатул адабалда нилъеца гъуркьараб дарсида цӀаларал муршидасе гьабулеб хъулухъ-хидматалдасан щибниги гӀиваз, гъараз, щибго пайда тӀалаб гьабуге дуцайин абураб. Гьелъ жив-жив балагье, буги жинце тӀалаб гьабулеб, гьечӀи жинце тӀалаб гьабулеб абун, жив гьечӀого вукӀине, жив иццухъе арав чиясул мисалалда бахӀ-багьараб гъуркьа цӀарагӀги бусун лъел цӀезейин абун, жив улев устарасухъейин абун, нахъги вуссулев жиндие щибго жо щвечӀого, багьараб гьегьги гъуркьа багьараб тӀину гьечӀеб гьегьги бусун. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Нилъеца нужее гьабсагӀат цӀалулеб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралдасан кин асхӀабзабаз дежурство гьабулеб букӀараб, кин гьез цӀуна-къуни гьабулеб букӀараб. Гьел асхӀабзаби ккола тӀоцебе дие, хадуб нужее, киназего бищунго лъикӀал муридзабиги ккола гьел муридзабазул, ва гьединанго жакъа къуялъ ва церехун арал къарнабазе бокьарав сахӀабияв вуссаниги гьев устарлъунги чӀола. Цого заманиялъе нилъее муридзабилъунги руго, цого заманиялъ нилъее гьел устарзабилъунги руго. Ибну ИсхӀакъица ва гьединго ал-Имаму АхӀмадица бицулеб ккола, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, Жабиридасан, радияллагьу гӀанхуясдасан. Къиса бицулеб бу Гъазвату Зату РикъагӀалда жиб лъугьараб. Жал рахъанила аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадинаялде гьижра гьабун хадуб, жал рахъанила Зату РикъагӀ абулеб гъазаваталде. Гьеб гъазаваталда мушрикуназдасан чиясул чӀужуялда случайно абухъе бокьун исламалъ щибго жо гьечӀей чӀужугӀаданалда я лъимада, я поп вугониги поп килисаялда вугев, щибго зарал гьечӀев, гьездехун исламалъ биччаларо нилъеца ругъун лъезе. Гьел жал рахъанила гъазаваталде. Гьеб гъазаваталда мушрикуназул чиясул чӀужуялда цинги ругъун щванила. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъ вуссидал, гьелъул русги рукъуве вачӀидал, рус рукъув вукӀичӀев, цинги жив вукӀанила рукъалдаса рикӀкӀатӀун, гъов гьедула, живила МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммадил асхӀабзабасан би гӀодобе чӀун гурониха жив чӀоларин абун. Живги вахъула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ, асхӀабзабаздаги нахъ гъозул асаралда. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги рещтӀула къасе замания цо бакӀалда, цо кӀкӀал бугеб бакӀалда. Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабаздехунги вуссун гьаб сурдуялъ лъицайила цӀуни гьабулеб аскаралъейин абун. Къала Жабирица абулеб бу: «Фантадаба ражулун минал мугьажирина ва ахар минал ансар», цинги хехлъанила кӀиго чи, цуяв мугьажируназдасан, цуяв ансараздасан, жив кӀиясго абуна: «НахӀну, я Расулаллагь, нижеца гьабизе бугила цӀуна-къайи къасе кьижичӀигойин», – абун. Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Факуна бифами шшигӀби», нуж рукӀайла доб ущелье къварилъиялъул кӀалтӀайин абун кӀиявго. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги асхӀабзабиги жал рещтӀула кӀкӀалахъе жанире, кӀкӀалахъе жанирехун. Фаламма хараджа ражулани ила фами шшигӀб, дов кӀиявго сахӀабияв, цуяв мугьажирав, цуяв ансарав, жал рахъидал кӀкӀалал кӀалтӀу бугеб бакӀалде, аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъура чӀезе жал сурду борчӀун, ансарияс абулеб бу мугьажирасдехун: «Дуе кинаб сурдуйила бакьинеб жинца дуе гӀей гьабизе? Ай, авалалда мунищила кьижичӀого чӀелев яги живищила, мун хадувищила телев сурду ручӀизе яги авалалайищила?» Цинги абула, мугьажирас абулеб бу ансарасдехун: قم أوله, мун авалалда чӀайила, بل اكفني أوله, мун авалалда чӀайила, жив сардил ахиралда тӀаде вахъулила, жив хадув вахъилила, цинги сурду бащалъудаса хадув тӀадейин абун. فاضطجع المهاجر, гьанже мугьажирав кьижула, хадув жив тӀаде вахъизе къасд-нияталда. Ансарав абунани, رضي الله عنهم أجمعين, жив лъугьула жинца как базе. Гъодинан гъов как балев вугев заманаялъ вачӀула дов мушрик жиндир чӀужуялда ругъун лъурав, жиндаги вихьидал ансарав гъосда лъала гъов аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул аскаралъул цӀунизе тарал гӀадамасан чи вукӀи. Жинца речӀчӀула чӀур гъов ансарасда. Как балев вукӀарав гъов ансарас бахъула гъоб чӀур. Живги чӀула эхетун жинца сура цӀалулевлъун. Хадубги речӀчӀула дов мушрикас гъов ансарасда, радияллагьу гӀангьуясда. Хадубги бахъула гъов ансарас гъоб чӀур. Лъабабилеб нухалъги речӀчӀула дов мушрикас гъов ансарасда, радияллагьу гӀангьуясда. Лъабабилеб нухалъ гъобги бахъун, рукугӀги гьабун, суждаги гьабун, гъос гъов аскӀов вукӀарав мугьажирав вурчӀизавула. Гъос гъов мугьажирасдехун абула, жиндир тату хун бугила, тӀаде вахъайин абун. Цинги кӀанцӀун вахъула гъов мугьажирав тӀаде. Ва жинда лъайдал дов мушрикасда жив халлъи дов лъутунула. Цинги мугьажирас ансарасдехун абулеб буго, жинда гъосул би бихьидал, субхӀаналлагьила, «أفلا أيقظتني أول ما رماك», дуца тӀуцебе дуда чӀур речӀчӀарабго щейила жив вурчӀизавичӀев абун. Балагье, кинаб кьулеб бугеб жаваб ансарияс, гьединал рукӀана асхӀабзаби. قال, абуна, «كنت», жив вукӀанила, «في سورة أقرؤها», жинца сура цӀалулев. «فلم أحب أن أقطعها», жиндиеги бокьичӀила жинца гьеб сура къутӀизе. Ай, гьеб жинца тӀубазабичӀого къутӀун чӀезабизе. «فلما ثابر علي الرمي», жинда тӀаде доб тӀатӀала речӀчӀидал, татуги хведал, «ركعت», жинца рукугӀ гьабуна, «فآذنتك», жинца мун вурчӀизавунила дуда лъазабуна. Хадуб ансарияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс: «وأيم الله, валлагьи, Аллагьас хӀаги, لولا أن أضيع ثغرا أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم», жинда амру гьабураб кӀалтӀу жиндихъа бурчӀилин гуреб анани, жиб цӀуниялдалъун амру гьабун жив тун вукӀарав, «لقطع نفسي قبل أن أقطعها», жинцайила живго хвезе чӀезе вукӀанила жив гьеб сура жинца къутӀизабизегӀан, ай лъугӀизабичӀого нухда чӀезегӀан. Гьеб бицулеб буго имам АхӀмадица, ва гьединго Абу Давудица, ва гьединго ТӀабарияс. Нужеца халабе, кинаб куцалъ букӀараб асхӀабзабазул жодоца цӀуни гьаби, ва кинаб куцалъ букӀараб гъозул хӀузур, ва кинаб куцалъ букӀараб гъозул Аллагьасул диналдехун рукьи, аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун рукьи, ва кинго цӀунулеб букӀараб хӀакъикъаталда цинги хӀукъукъал. Балагье, нилъее гьеб кутакалдасан кӀудияб мисаллъун буго, нилъ жинде кантӀизе кколеб. Нижеда рекӀедаса уларо церегӀанго санабаз цо устарасул цинги муцӀикӀалтӀа ругел лъимал къасе лам бахъулелинги абун жал рукӀуну, ламадур, ламадур, ламадур бачулел. Радал вачӀидал тӀарикъаталъул устарас абунила, щиби нужер ламадур бахъун лъугӀичӀебищин абун. Ва нилъеда лъазе ккола ламадуралги, гьеце цугидалги, кӀиго-лъабгояв вакӀарун хабар бициги гьеб бакӀалда рекъолареблъи. Ва гьенире улел муридзабиги жал рукӀине кколеблъи жодоца ретӀа-къай гьабураллъун адабияб куцалъ. Цуяв цинги тӀеренаб ретӀел ретӀун вачӀана, цуяв цинги маячный тӀад рекӀараб ретӀел ретӀун вачӀана, кинабго цебе лъун бугеб жиндир къаркъалаялъул сурат ретӀел ретӀаниги ретӀаравлъун жив гьечӀев хӀадисазда бицухъе, цуяв цинги багӀараб гурде ретӀун вачӀана, цуяв цинги багӀарал цинги хьитал ретӀун вачӀана модайин абун. Нилъеда лъазе ккола жиб-жиб бакӀалъе рекъараб ретӀа-къай букӀулеблъи. Ва устар вугеб бакӀалде улев чиясул ретӀа-къай букӀине кколеблъи цо кьералъул, динияб сураталъул, гьайбаталъул, ще, къватӀиса вачӀарав яги Дагъистаналда вугев тӀоцеве вачӀулев жагьил чиясда тӀарикъат бусизе устар вихьизегӀан рихьулел чи гъоллъидал ругел, нилъеда бихьула бищунго нахъе ккараб армиялъул часть, стройбат нижер бугониги, ниж риччалароан шагьаралде стройбаталъул хӀалтӀул ретӀелги ретӀун, кагӀан бацӀцӀадаб цӀияб бугониги, парадный формаялда гуруго, парадный форма гьечӀунани рачун губаялъулги тӀамулан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва нилъедаги лъазе ккола дунявияб агьлуялъ дунявиял бакӀал кӀодо гьарулеб махалъ, кинаб гъозул ретӀа-къай букӀулеб. Гъодин гъозул ретӀа-къайги гьабун, гъоз жодор жо кӀодо гьабулеб маха дунявияб жуго гуреб жо, нилъеда лъазе ккола, нилъее дуниялалъул рукъуги ахираталъул рукъуги талихӀ бугел бакӀазде нилъ ине бегьуларевлъи, рекӀеде ккара-ккарас, рекӀеде ккара-ккаравги гьабун, ретӀа-къайги гьабун, гьебги лъазе ккола. Гьединанго цо-цо гӀемер гьечӀониги надирго рихьула суратал интернеталда, дежурствоялда ругел цо-цояз хъатиниб цинги кӀудияб куцалъ цинги цо ярагъ-матахӀги ккун рахъун сураталлъун. Нилъеда лъазе ккола тӀоцебесеб эргаялда гьеб сурат гьениб лъеккула, гьев чи гьеб ярагъ хъатиниб кквезе агьлу гьечӀевлъи. Щейин абунани, щайгурелъидал, цинги гьев чи гьединанго гьелъ бичӀчӀизабула гьев чи армиялдеги ккечӀев, бакӀги бихьичӀев чи вукӀиги. Цо тӀарикъаталъул устарасда васас абидал ДП щиб жуйин абун, устарас абула досда, дополнительный порция абураб жо бугила, армиялде ун вукӀаравани лъалаанила дуда гьебин абун. Нилъеда лъазе ккола цӀунулел объектазда суратал рахъизе биччалареблъи, жакъасеб къуялъ бугеб низамаще, щегурелъидал дол суратал рахъидал, нилъеда лъала доб интернеталда жанибеги лъедал, интернеталда жанибги лъедал, щиб ярагъ бугеб гъосухъ цо, кӀиабилебги, чангиясул суалал рижизе бегьула документ бугодай гъолъул гьечӀодай абун, лъабабилебги гъолъ бихьизабула гъов чи кив эхетун вукӀулев абун, ункъабилебги гъов чияс гъов ярагъ кквеялдалъун дандиясда лъала гъов гъоб ярагъ хӀалтӀизабизе лъалев вугищ гьечӀищин абун, гьелъги долъги чи вукӀине ккола цо жо гьабулеб махалъ, цебехунго жинца бетӀер хӀалтӀизабулевлъун. Цо хучбарги гьавун гъура жанир сураталлъун гуро бугеб, нижецаго цуясе хъваралда релълъун, ле, магӀарулав, гьал суратал гьанир лъулел жал гуройин абун, гьебги лъазе ккола, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго пицӀ чӀамулев вукӀизе рекъоларо устарасул кӀалтӀа вугев чи, семечка чӀумулев вукӀизе рекъоларо, веце цогидал гъоц цӀунизе кколел адабалу, жив вукӀа хӀузуралда, адабалда салат битӀулев аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, яги Аллагь рехсулевлъун гьабизе жо гьечӀого гьев гьенив вукӀинаро, хӀалтӀи буго къварагӀарасда батулеб, динияб-дунявияб, къварагӀичӀесда батулареб, гьечӀел гӀузрабиги ратун тӀасаги ккезабулеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Кидаго мурид вукӀине кке. Устарасул кӀалтӀа гурев цугидаб бакӀалдаги жинца хӀузуралде тӀаде кӀвар кьулевлъун, вукъуфул къалби, рекӀехъ балагьи жинца даим гьабулевлъунги. Нилъеда лъазе ккола гьел цӀунакъаниял гьалги долги гъолги нилъеца гьарулел гьел устарзабазе гӀемер къварагӀарал жал рукӀичӀеблъи. Щегурелъидал, хӀакъикъаталда гьеб букӀи нилъ сабаблъун гьабизе ккараб иш, нилъ сабаблъун. Нилъ сабаблъун гьабизе ккеялъ устарзаби нилъеца гъолде тӀамидал, гъураги нилъ ругев заманиялъ гӀудуб лъунани ракӀ бухӀун, кодоб ккунани квер бухӀун. Гьедин вукӀизе бегьуларо, нилъ рукӀине ккола кӀванагӀан нилъеца устарзабазе бигьалъи гьабулеллъун. Нижеего бицараб ккола къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясе хъулухъ гьабизе, цӀунакъуни гьабизе балъго хьвадулел рукӀаразул цуяс авалалда. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясда жал рихьанила, гъос жал нахъе ритӀанила. Хадубги цинги рахчун гьабулаго рихьанила гъозда жал. Дагъистаналда цо ахӀи-хӀур бугев заман. Цинги гъос ахӀанила жал аскӀуре, цинги гъос абунила, жиндир цӀарги абун, гьанив балай дир васин абунила, кӀиго жо букӀани жинда рихараб жо, кӀиябгоги Аллагь жинда бихьизабунин. ТӀуцебесеб дибирлъи жинда рихараб жо букӀанин, гьебги жинда Аллагьас бихьизабунин. Нижедехунго гьес абуралда релълъун, къуддиса сирругьу, гьес машгиталда жаниб, щибго хабар жуги гьечӀо, как бан лъугӀидал, бакӀги сверизабун, гӀадамал ругев рахъалдехунги вуссун, дудаги бихьун батила, дир вас Сайфулла Къади, къуддиса сирругьу, гьес хъвалеб, цо лъагӀалица дибирлъи гьабуни жинца гӀурумалде гьуркьубе гьеб рикӀкӀуларин абун. ХӀажат ккун дибирлъи гьаби цо иш буго, амма бокьун къвалги бан гъолда чӀей цоги иш буго. Жакъасеб къуялъ нилъеда гӀемерисеб гьел къвалал раял гӀемерал рихьулел ругел, гьебги кколеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда баян гьабураб, нуца зугӀафал, загӀипал гӀадамал бетӀерлъуда тугейила, тун хадуб гъов гьуинлъун хадуб нужеда гъол гъолдаса рахъизе кӀоларин абун. Алмахъалдаса ГӀабдурашидида вихьизавунила, мунагьал чурав ИсахӀажияс бицулеб буго нижее. Цо пуланав Хасавюрталъул имам абун, Бухараялда цӀалун вачӀарав цо гӀолохъанав вас гьав вугинха нилъер шагьаралъул имамин абун, дос абунила, досдехунги балагьун гьитӀинаб кӀартида лъураб кӀудияб кьили бугин абун. Бале, рагӀул гъварилъи. Гьединанго къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абунила, доб дибирлъиго гӀадинан, жинда охранабиги рихун рукӀанин. Цо пуланав дунявияв чи доб заманиялъ 200 сон тӀубай имам Шамилил гьабулаго ЧӀикӀаб жиндихъе вачӀанин яргъид гӀуцӀараб охранагун, жинда кканин унгойин абун, гьаб гӀумру щиб гьабизейин къварагӀун бугеб абун, гьавилейин живго ккезехъин вугин гъолейин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, устарзабазе гьеб къварагӀараб жо гьечӀеблъи, гьеб букӀин нилъеца нилъеего гьабулеб жо. Щегурелъидал, нилъее Аллагьас кьураб нигӀмат биличӀого букӀине, тӀагӀичӀого букӀине, шукру гьабунани нахъе цӀунилин абун Аллагьас абун букӀиналъ Къуръаналда. Гьел асхӀабзабазги гьеб гьабуна, аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги гьеб гьабуна, Аллагьасул рахъалдасан вахӀю рещтӀизегӀан, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Цинги, «Валлагьу ягӀсимука минан-нас», Аллагьас мун гӀадамаса цӀунизе вугин абураб аят рещтӀун хадуб, Аллагьас гъол нахъе ритӀана. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Имам Шамилил заманаялъ Жамалуддини Гъумукъияс имам Шамилида абураб буго, гьеб хъвадулеб буго Тазкират абулеб тӀехьалда, ГӀабдуррахӀманица имам Шамилил дурцас хъвалеб буго Тазкираталда, Жамалуддини Гъумукъияс гьесдехун абунила, жинца ХӀамзат имамасда абулеб букӀанин, дуца дуего цӀуне къаниялъе чи кквейин абун, гьес гьеб гьабичӀин гьабун букӀараб анани, Хунзахъ ккулеб букӀараб жо ккечӀоги хутӀизе бегьулаанин абун. Цинги имам Шамилил рукӀанила хасал гӀадамал, охрана абун, цӀуне абун хъвадулеб бу тазкираталда жаниб, рузман къуялъ имамас как балаго, жиб-жиб машгиталъул хӀубуда цо-цо кӀи-кӀи, лъаб-лъаб, ункъ-ункъав эхе тун чӀулел рукӀарал имам цӀунун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хаварижаз чӀвайдал, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу, МугӀавият лъукъидал, МугӀавият радияллагьу гӀангьуяс гьелдаса хадуб жиндиего охрана ккун букӀанин абунги буго. Цо-цоял лъугьула гьал лъикӀал чагӀазе охранаби щиб гьабизейила, дол цинги гьадинищила рукӀарал, додинищила рукӀарал, гьеб кинабго бицула жагьилал гӀадамаз. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъвалеб буго гьадинаб рагӀи, щунусиялда, цинги тӀуцебесеб страницаялда. فإن أنكر على القوم أحد, цониги чияс къавмалдехун инкар ккунани, في اتخاذهم حجابا, гъос жиндир муцӀикӀалда цинги гӀадамал чӀезарун ругин абун, على بابهم, قلنا له, нилъеца гьесдехун абила, ثبت, чӀанила, цинги أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ثبت, чӀанила, في أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان له حجابا, аварагасеги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги гьел рукӀи хъулухъ гьабул гӀадамасан. Абу Гьурайратида релълъарал, гьединго Ибну МасгӀудида релълъарал, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ва цогидал асхӀабзаби, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, рачӀидал, гьез изну тӀалаб гьабулаанила гъо къватӀив чӀарав хадимасдасан жал жанире лъугьиналъулъ, дов хадимас аварагасдасанги тӀалаб гьабун, гьединан лъугьулаанила жанире. Гьеб машгьураб буго къиса, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир руччаби, нилъер улбул цо дагьаб замания жиндаса ратӀа гьаридал, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив аварагасухъе иялъул къисаялъулъ бицулеб бугеб. Вени хъвалеб бу, فدخلت, жив лъугьанила цинги аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гъосул рукъ бугеб бакӀалде. فإذا أنا, цинги жив вугила, биррабахӀидалъунила, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, лагъасдалъун, жив жинда ватарав гъов РабахӀ, малиялда тӀад гӀодов вукӀун, рехе бухдулги риччан гӀодорехун. Ва жинца гъосдехун ахӀанила, я РабахӀ абун, дуца аварагасдасан тӀалаб гьабейила жиндие гьесухъе тӀаде лъугьи. Хадубги цинги жаваб кьечӀеб мах, хадубги абула ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс. Хадубги жинца изну кьечӀеб мах, хадубги абула. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, виччала гъов тӀаде, жив ХӀафсатил, радияллагьу гӀангьаялъул хӀакъалъулъин жив вачӀун вугев абун. ГӀумар асхӀабас абулеб бу, радияллагьу гӀангьуяс, жив гьелъул ургъалицаги вачӀун вукӀичӀила. ХӀакъикъаталда аварагас абун букӀарав анани, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьелъул бетӀер къутӀейин абун, жинца гьелъул бетӀерги къутӀуланила. Жив аварагасда тӀаде лъугьиндал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда тӀаде, жинда авараг ватула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибго гьечӀеб рукъу жанив цохӀо турут гуруго ракьалда тӀаде рехараб, гьелда тӀад вегун, гьеб туртица жиндир хьибилалда гӀужги лъун. Ва жиндир шкафалъул батула дагьаб ханжу гӀемер гьечӀеб, къадалда бан батула дабагъ гьабиялъе хӀалтӀизабулеб дагьаб хер, цинги гӀодулев вуго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, я Бичасул аварагила, Аллагьас мун халкъалъе рахӀматлъун витӀарав, мун гьаб куцалъ вугила, ракьалда тӀад бугеб туртида тӀад вегун, цинги румазулги, цинги ферсазулги ханзаби дуниялалдасан кепги босулел рукӀун. Цинги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀумар асхӀабасдехун, эзие дуниялила, нилъее ахиратила, я ГӀумарин абун. Балай кин ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс тӀалаб гьабулеб бугеб изну РабахӀидасан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цинги хъулухъалъе вукӀарав лагъасдасан. Гьелъ нилъеда малъулеб бу, кин нилъ рукӀинел нилъеца устарзабазда аскӀуб адаб цӀунулелъун, адаб цӀунулевлъун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Амма устарзабазда аскӀов вугин абун, азарго батӀа-батӀияб жо чияс хӀазеги бегьуларо. Щегурелъидал, гъува аскӀов вугесе кколев киниги гъов устар, тӀаде рачӀулезеги ккола гъов устар. Гъозие вукьулев гӀадин гъов тӀаде вачӀулезеги вукьула гъов, чи вукӀине бегьуларо кидаго жиндир рахъале гьубу хенулевлъун цо-цо, диналъул вацаздехунги биччазе бегьула гьубу хенезе. Устарасул муцӀи-кӀалтӀа ругел гӀадамал жал рукӀине ккола кутакалдасан, цинги психология абухъе, гӀадамазул тӀабигӀат лъалел чилъун. ТӀасан балагьараб махалъго гӀадамал вычислить гьабухъе, цинги хал гьабун бажарулелъун, цинги цо-цо чи вукӀине бегьула, цинги хехав, цо-цо чи вукӀине бегьула унти-щукълъиялъ гӀодов ккезавун вугев, цо-цо чи вукӀизе бегьула дуниялалъ пунцӀарав гьагав, кинасдехунго цого вариант данде кколаревлъидал, гьитӀинасдехун гъосда рекъараб, кӀудесдехун гъосда рекъараб, дунявияб агьлуялдехун гъозда рекъараб диналдаса вахъичӀеб куцалъ, гъов чиясда берцинаб куцалъ, адабияб куцалъ малъун, бичӀчӀизабун, гъов чиясул ракӀ хӀайранлъизавун, гъов чи берцинаб куцалъ жинца устарасде тӀувитӀулевлъун гьедин рукӀине ккола. Неца абуларо гьедин гьечӀин абун, руго. Амма нилъеда лъазе ккола, нилъер общество гьедагӀан цо воспитанный общество гьечӀо, 63 соналъ компартиялъ куцун, хадубцинги демократаз дижин бахъун, тамат бахъун гьарураб тайпа бу, гьедагӀан цо нилъелъ кинабго бугин абун чӀухӀун, бетӀер бурхун хьвадизе нилъер жакъа гьединан цо кутакаб ресги гьечӀо. Гьелъ нижеца абулеб жо бу, кӀварагӀан чи вукӀине кке жинца лъикӀаб куцалъ гьабизе хӀаракат бахъулевлъун. Нуеца халабе дунявияб амруялъ гьабулеб жо. Нижеего цуяс бицулеб бу, жиндир вас вугила Каспийскиялде улеб гъуба рагӀула цинги цо кофе бичулеб бакӀ. Цинги гьединанго кофе гьабун гьекъезе кьулеб бакӀги. Азул щиб букӀулеб? Гъоб кофеги бусун улев чиясда малъулила кин квер лъелеб, кин гъоб кофе цебе гьабилеб, кин гъолгун кӀалъалеб. Нилъеда лъазе ккола кофеялъул гӀанги, гъов чиясе щулеб гъурущалъул гӀанги гӀаги нилъецаги гьабизе ккеларищ устарасда аскӀоб къиматги къадруги гъоб бакӀалъул? Кин нилъ кӀалъалел, кин нилъеца квер лъелеб, кинаб нилъеца хъулухъ гьабилеб, кинабго букӀизе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ниж Къудси абулеб бакӀалде улаго, Дамаскалда аскӀоб бугеб цинги ха кӀудияб русу бу. Цо бакӀалдаса къватӀир рачӀине ругоан гӀемерал гӀулухъабиги гӀемерал ясалги. Неца цӀехана, цадахъ улесда гьаб щиб бакӀин абун. Гъос абуна, гьаб бугила хасаб цӀалул заведение, самолетазда дура-гьанир улел гӀадамал, гӀадамазе хъулухъ гьабулел, гъозда кин хъулухъ гьабилеб абун малъулеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола устарасул кӀалтӀу букӀи минаялъул кинавго чи вачӀулеб бакӀ, гъоздаги лъазе ккола кинаб букӀине кколеб жинца гьабулеб хӀалтӀи. Гьединго гъозда гъоб малъизе ккола, гъозие гьарулел хасал курсалги рукӀизе ккола, нилъер кинабго хуму самотёком абухъе биччан тун жиб-жиб жо. Цо чияс жинцаго цо лъан-лъавухъе къед гьаби цо иш буго, къадахъабаз бихьизабухъе къед гьаби цоги иш букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда хъвалеб ккола 388-абилеб страницаялда: «وقد برز في عصرنا شخص من أكابر أهل الفتوح». Жиндир заманиялъила ФатхӀу кьурал гӀадамасан, чӀехӀиял гӀадамасан чи загьирлъана, амма гьесда сверухъ жамагӀат бугеб, يؤذون الناس بلسانهم, гӀадамазе зарал базабулеб жодор мацӀаздалъун. فينفرون الناس عن الاجتماع بشيخهم, устаргун дандчӀвазеялдаса гӀадамал лъутизарулел. Жодоцаги гъо устарасе щулеб ажру кириги бурчӀизабулеб щейила, щайгурелъидал, гъо устар ругила халкъ гьидаят гьабизе Аллагьас тарав чи, гъосухъе цӀикӀкӀун гьидаят гьаризе чи рачӀанагӀан, гъо устарасул макъам тӀадегӀанлъулила. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб. Хадубги хъвадулеб гъо цо чанго мухъалдасан: وقد سمعت بعضهم يقول كثيرا, жинда рагӀанила гӀемер цо-цо гӀадамаз абулеб, гьев устарасда сверухъ ругел фуланав гьади-гьадинал гӀадамал гурел анани, жив гьев устарасе хъулухъ гьабулевлъун ватӀалъизе вукӀичӀила, гьесие хъулухъалъе чӀун вукӀизе вукӀанин абун. Гьединго хъвадулеб бу: ومن مفاسدهم, гьел сверухъ ругел гӀадамазул фасалъабасан ккола أيضا гьединго, أنهم يبالغون في تعظيم شيخهم, гъо устарасдехун гӀурхъулъа арал цо жал гьаризе лъун, بحضرة ما لا يعتقده, гъо устарасдехун игӀтикъад гьечӀел гӀадамазда цебе. فيزداد نفرة منهم ومن شيخهم, цинги гъол гӀадамал лъутулила гъоздасанги гъозул устарасдасанги, хасго لا سيما إن سمعهم, гъозда рагӀанани, гъол абулел: شيخنا هو القطب بيقين, жодор шайих гьев вугев гуйла къутӀбу якъинияб куцалъин абун. Гьединал жал бегьуларо, нилъеда лъазе ккола тартиб, нилъеца жиб-жиб жоялъулъ гьабизе, гӀурхъулъайги гьечӀого, къайги гьечӀого. Нилъер щиб букӀулеб, цо чи устарлъун вахъизегӀан лъикӀ дабагъ досул гьабула, мерхьа-мекъун, устарлъун вахъун хадув досул Къуръанги гьавула досул вахӀю рещтӀулев. Гьеб жо щиб жо бугеб? Гьеб жо адаб кколаро, гьединал адабаз рачана нилъги Дагъистанги, жакъа нилъеда нилъго рихьулеб бакӀалде, я адаб гуреб, я хатир гуреб, я гьайбат гуреб, я рукьи гуреб, я цоцазда кверчӀвайги гуреб цӀарецкаб гьечӀунани гьеб бакӀалде. Ва гьабго бакӀалда хурхараб ккола къиса, интернеталдаса нижлъан цо таджикав вачӀана 30 сон барав Москвалдасан КӀикӀуниве, жеги Дагъистаналде щвечӀев чи. ИзагӀан диналъул бичӀчӀиги бугоан гъосул, тӀарикъаталъул уже лъай-хъвайги бугоан, вачӀана гъов КӀикӀуниве, нижеда лъазего лъаларев чи. КӀиго къуги бан ана гъов гьаниса. Цинги тӀарикъат бусизе букьиялъул хабар гъос бицидал, нижеца гъосда абуна: мун шагьаралде инеги ун фуланаб, гьеб бакӀалда вугев устарасухъе ине ккола, бакӀги малъана, нухги малъана, улеб куцги бихьизабуна, нижеца гъов хъулухъги гьабун гьабизе кколеб куцалъ витӀана, тӀарикъат бусизейин абун. Цинги дов устарасул муцӀикӀалде щведал дос абун буго жив Москвалдаса гьадин вачӀарав чи вукӀанин фуланав чиясухъе, дос гьадинан витӀанин жив гьаниве ине кколин абун тӀарикъат бусизейилан, дова къватӀив вугев лъугьун вуго гъосие, гъов таджикасе ниж какизе. Нуеца халабе, диналъул вацал. Дагъистаналде тӀуцеве вачӀулев таджикав, нижехъ кӀиго сордоги бан, интернеталдасан нижер хъваралъухъги балагьун, цӀализеги цӀалун вачӀидал, неца гъов витӀулев устарасухъе, цинги гъува муцӀикӀалтӀа вугев лъугьулев вуго гъосие ниж какизе. Устарас гъо мурид гъува кӀалтӀа тун вугев вачӀа-вачӀарав чиясе гӀадамал какизейищ, яги вачӀа-вачӀарав чиясул хӀажат тӀубазейищ? Гъос абун буго гъосда: ягъари, дос лъидалин жив гьанив витӀун вугевин абун. Гъов цинги шокалда ун вуго жаниве. Жанив вугесдехунги абун буго гъос, пуланав къватӀив вугес гьадин абуни жинда, жив лъос лъидалин гьанив витӀун вугевин абун. Цо талихӀ буго жанив вугев, магӀна-гӀин бугев, бичӀчӀи бугев вати гъос абун буго мун дов къватӀив вугесухъ гӀенеккугейин. Нуеца халабе гьанже гьеб жуялъ. Гъо таджикасе тӀарикъатищ хиралъизе бугеб, нилъ муридзабищ хиралъизе ругел? Цинги гьелъ нилъеда гьоркьоб рукьищ цӀикӀкӀизе бугеб, щиб гьелъ кьезе бугеб? Щиб кьезе бугеб? Устарищ гьелъ рази гьавизе вугев, устарас гьелъейищ гъов гъуватун вугев, вачӀа-вачӀаразда бицизе, пуланав А вуго, пуланав Б вуго, пуланав Т вуго, пуланав Ш вуго абун. Тун гьечӀевлъидал, ле, дир диналъул вац, дуца цин устарасул кӀалтӀа эхетизегӀан адаб лъазабе, мун ккечӀого вукӀизе ШагӀранияс бицараб къукъаялда гьуркьуве. Къукъаялда гьуркьуве. Дуца гъосда адаб малъе, ине ккулеб куц малъе, чӀезе ккулеб куц малъе, тартиб малъе, низам малъе, гьебги малъичӀого мун цогидал жалазул разборкаби гьаризе лъугьи, гьеб лъикӀищ бугеб? Нилъеда лъазе ккола гьеди-гьединал жалаз, гьеди-гьединал жалаз, цинги загӀиплъараб Дагъистан ишкалаб хӀалалда буго, нилъ кӀиабизе тӀаде рахъиладай рахъиларудайин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ, цинги хӀакъикъияб тӀарикъаталъул бичӀчӀиялда рукӀине, лъайгун цадахъ нилъеца устарзабазе гьабулеб хъулухъ, тӀарикъаталъул иш лъайгун цадахъ гьабулеллъун нилъ рукӀине, нилъги гьечӀого рукӀине, цӀарабазда гъуркь, ахӀи-хӀуралда гъуркь, цо гӀадияб шигӀар-лозунгалда гъуркь, дол цогидал къукъабаз гьарулел жал гьарулеллъун, Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабун буго, нилъеца гьабулебщинаб жо нилъеца лъан гьаби. Къуръаналда жаниб хъвавухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», дуе лъай гьечӀеб жоялда тӀад мун чӀугейин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие, иншаллагьу тагӀала, нилъеца хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.